מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף פ"ד עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא זעקס שורות פון אונטן דף פ"ד עמוד א'. תנו רבנן, ועצם לא תשברו בו, די תורה זאגט אונז ווען עס קומט צו קרבן פסח, זאלסטו וויסן ס'איז דא א לאו ועצם לא תשברו בו, דו עסט טאקע מיט דיין גאנצע עולם, ברענגסט קרבן פסח, מען זיצט צוזאמען, פארברענגט צוזאמען, אבער די תורה זאגט אונז ועצם לא תשברו בו, א ביין פונעם קרבן פסח טארסטו נישט גיין צוברעכן. עס קומט תנא קמא און זאגט תנא קמא, בו, די תורה זאגט אונז די ווארט ועצם לא תשברו בו, וואס מיינט די בו? זאגט תנא קמא, בו קען ממעט זיין עפעס, וואס יא? בכשר ולא בפסול, דווקא ווען מיין קרבן פסח איז א כשר'ע קרבן פסח, ולא בפסול, אין א מצב וואס דו טארסט נישט עסן, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דעם איסור פון ועצם לא תשברו בו. רבי אומר, רבי זאגט, ניין, בבית אחד יאכל, ועצם לא תשברו בו. אין דעם זעלבן פסוק שטייט צוויי זאכן, ערשטנס בבית אחד יאכל, און סוף פונעם פסוק שטייט ועצם לא תשברו בו. זאגט רבי, די צוויי זאכן האבן א שייכות. די חלק אז מען טאר נישט צוברעכן א ביין פון דעם, האט עפעס צו טון עפעס א שייכות פון בבית אחד יאכל. וואס פאר דעם זאגט דער רבי, כל הראוי לאכילה יש בו משום שבירת עצם, יעדע זאך, יעדע קרבן פסח וואס איז ראוי לאכילה, דארטן איז דא א איסור, טארסט נישט גיין צוברעכן די ביינער, ושאין ראוי לאכילה, אבער א קרבן פסח וואס איז נישט ראוי לאכילה, דעמאלטס אין בו משום שבירת עצם, אויף אזא זאך נישט געזאגט געווארן די הלכה אז ס'איז דא א איסור פון שבירת עצם. דאס הייסט, באמת האב איך דא צוויי שיטות, איך האב די שיטת תנא קמא, איך האב שיטת רבי, און יעדער לערנט אויס באמת דעם זעלבן דין, נאר פון א צווייטע חלק פונעם פסוק. תנא קמא נעמט דעם ווארט בו און ער זאגט, פון דעם וואס די תורה זאגט מיר בו, זאג איך דווקא בו ולא בפסול. און רבי זאגט, וויבאלד די תורה זאגט אונז בבית אחד יאכל, שפעטער ווייטער ועצם לא תשברו בו, לערנט ער אויס פון דעם אביסל א ענליכע זאך, כל הראוי לאכילה יש בו משום שבירת עצם, ושאין ראוי לאכילה אין בו משום שבירת עצם. איז אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי בינייהו, וואס איז די חילוק צווישן זיי? אקעי, איינער לערנט פון בו, איינער לערנט פון בית יאכל, ועצם לא תשברו בו, אבער למאי נפקא מינה, וואס איז די חילוק צווישן זיי צוויי? איז די גמרא גייט יעצט ברענגען אכט פארשידענע תירוצים צו זען וואס איז די חילוק צווישן תנא קמא מיט רבי, הגם בעצם זיי זאגן זייער ענליכע זאכן, זאגט די גמרא יא ס'איז דא חילוקים צווישן זיי צוויי. זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי ירמי', די ערשטע תירוץ פון קומט רבי ירמי' און ער זאגט אזוי, פסח הבא בטומאה איכא בינייהו, כ'האב א קרבן פסח וואס איז בא בטומאה, דאס הייסט לאמיר זאגן רוב ציבור זענען געווען טמא, האט מען געזאגט מ'גייט ווייטער מקריב זיין דעם קרבן פסח, הגם באמת נארמאל וואלט געווען א איסור צו גיין מקריב זיין א קרבן פסח בטומאה, וויבאלד רוב ציבור זענען טמא, האט מען געזאגט זענען מיר מיקל און מען קען גיין ברענגען א קרבן פסח. איז מאכט די גמרא דעם חשבון אזוי, למאן דאמר כשר, לפי תנא קמא וואס ער געהאלטן, די עיקר חלק איז צו איך האב א כשר'ע קרבן, אבער האי פסול הוא, דא אז איך גיי ברענגען א קרבן פסח, באמת, אזוי ווי רש"י זאגט, מען האלט דאך באמת טומאה דחויה היא בציבור, אין אמת'ן אריין א קרבן פסח איז א פסול'ע קרבן פסח. נאר וואס, גראדע מען האט מתיר געווען וויבאלד ס'דא א מצב פון רוב זענען טמא. אויב אזוי קומט דאך אויס האי פסול הוא, דאס איז א פסול'ע קרבן פסח, אויב ס'איז א פסול'ע קרבן פסח נאר מען האט עס מתיר געווען, אויב אזוי איז נישטא קיין שום פראבלעם פון שבירת עצם, וויבאלד תנא קמא זאגט דאך בו ולא בפסול, אבער דאס איז דאך א פסול'ע קרבן, נאר וואס גראדע טומאה דחויה בציבור האט מתיר געווען, אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קיין איסור פון שבירת עצם איז נישט דא דעם יאר. מה שאין כן למאן דאמר הראוי לאכילה, מה שאין כן לפי רבי, וואס ער געהאלטן די עיקר איז ראוי לאכילה, קען איך יא עסן קען איך נישט עסן, האי נמי ראוי לאכילה הוא, דאס איז אוודאי דאך ראוי לאכילה. קומט דאך אויס, האב איך דא א מחלוקת צווישן רבי מיט תנא קמא, אין אזא סארט פאל ווען די פסח איז געקומען בטומאה וואס וועט זיין די הלכה? לפי תנא קמא זאג איך אין אזא פאל נישט דא קיין איסור, לפי רבי זאג איך יא, ס'איז יא דא א איסור, ווייל קען איך עס עסן, אויב אזוי איז דא א איסור. רב יוסף אמר רב יוסף זאגט ניין, כי האי גוונא דכולי עלמא אין בו משום שבירת עצם, אין אזא פאל נישט דא קיין שאלה נישט, יעדער איינער העט האלטן אין בו משום שבירת עצם, פארוואס? דרבי לאקולי קאתי זאגט אזוי, רבי, דו ווילסט זאגן דא אז רבי איז דער וואס איז מחמיר, און ער זאגט יא, ס'איז מ'קען עס עסן, אויב אזוי איז ווייטער דא א פראבלעם, מ'טאר נישט גיין צוברעכן די ביינער. זאגט רב יוסף, שיטת רבי קומט נישט דא אוועקצונעמען און זיך חולק זיין מיט תנא קמא. נאר וואס, ווי דער צל"ח איז מסביר, אז שיטת רבי איז אז אן טאפ פון וואס תנא קמא געהאלטן, אז די ווארט בו זאגט מען בו ולא בפסול, זאגט רבי ס'דא נאך א קאנדישן. די צווייטע קאנדישן איז אז ס'מוז זיין ראוי לאכילה, איך מוז עס אויכעט קענען עסן. אבער אוודאי רבי איז מסכים צו שיטת תנא קמא. איז פאר דעם טענה'ט רב יוסף, לפי וואס דו האסט יעצט געוואלט זאגן, קומט דאך אויס אז רבי איז דער וואס איז מחמיר, אז רבי וועט זאגן אז א פסח הבא בפסול, וועסטו זאגן, ס'איז דא א איסור פון שבירת עצם, אבער דאס קען נישט זיין ווייל רבי איז באמת דער וואס איז מיקל, דאס הייסט תנא קמא זאגט איך קוק נאר אויף די קאנדישן, זאגט רבי ניין איך וועל עס דיר מאכן נאך לייכטער, ס'איז דא נאכמאל א פטור, וואס? ווען ס'איז נישט ראוי לאכילה. אויב אזוי דא קומט דאך אויס אז ס'איז דא א חומרא. נאר וואס זאגט ער אז וואס? אין אזא פאל דכולי עלמא אין בו משום שבירת עצם, דרבי לאקולי קאתי, והאי הא פסול הוא, און דאס איז דאך באמת א פסול'ע קרבן, יעדער איז מסכים אז דאס איז באמת א פסול'ע קרבן, איז רבי זיך נישט חולק ער וועט נישט זאגן דא אה למעשה קען מען עס עסן אויב אזוי איז דא ווייטער א איסור פון שבירת עצם. אלא נאר קומט רב יוסף מיט א נייעם תירוץ און ער זאגט אזוי, היתה לו שעת הכושר, דא רעדט מען פון א קרבן וואס האט געהאט א שעת הכושר, פשט איז מ'האט געמאכט די שחיטה, הולכה, קבלה, הולכה, זריקה אלעס געווען פיין און וואויל, מ'האט געהאט א כשר'ע קרבן פסח, ונפסל, און שפעטער איז עס פסול געווארן, לאמיר זאגן אינדערפרי, מ'האט געגעסן קרבן פסח, עס איז איבערגעבליבן, יעצט ונפסל, היינט אינדערפרי, מוצאי די ערשטע טאג יום טוב, איז אוודאי דער קרבן א פסול'ער קרבן. יעצט אין אזא פאל איכא בינייהו דא דא א חילוק צווישן זיי צוויי, און ער זאגט אזוי, למאן דאמר כשר, הא כשר, לפי תנא קמא וואס ער קוקט איז דאס געווען א כשר'ע קרבן פסח, אוודאי איז געווען א כשר'ע קרבן פסח, אז ס'איז געווען א כשר'ע קרבן פסח, אויב אזוי ווייטער איז דא אויף דעם יעצט א איסור פון שבירת העצם. למאן דאמר ראוי לאכילה, מה שאין כן לפי רבי, וואס ער קוקט קען איך עס יא עסן, אדער קען איך עס נישט עסן, הא השתא לאו ראוי לאכילה הוא, יעצט איז דאס דאך נישט קיין ראוי לאכילה, ווייל יעצט אינדערפרי, די ערשטע טאג יום טוב, מעג איך שוין נישט עסן פון מיין קרבן פסח, איז דאס נישט קיין ראוי לאכילה, קומט אויס אז רבי וועט טאקע מיקל זיין און זאגן, אה, יעצט נישט ראוי לאכילה, הגם פריער איז עס געווען אבער יעצט אין דעם מצב קען איך עס נישט עסן, אויב אזוי יעצט איז מער נישט דא קיין איסור פון שבירת עצם. קומט רב יוסף און ער זאגט זייער גוט, תנא קמא איז דער וואס איז מחמיר, ווייל זיי האלטן די גאנצע געדאנק איז בו ולא בפסול, למעשה איז דאס נישט קיין פסול'ע קרבן, יא גראדע איך קען עס נישט עסן, אבער די קרבן איז געווען א כשר'ע קרבן, מה שאין כן רבי קוקט קען איך עס עסן יא אדער ניין, אז יעצט קען איך עס נישט עסן, אויב אזוי איז מער נישט דא קיין איסור פון שבירת העצם. אביי אמר, אביי זאגט, ניין, כולי עלמא כי האי גוונא אין בו משום שבירת עצם, אזא מצב אוודאי נישט דא קיין פראבלעם פון שבירת העצם, כולי עלמא האלט אזוי, כל כהאי גוונא אין בו משום שבירת העצם, מאי טעמא, ווייל השתא מיהת הא פסול הוא, ווייל אין די יעצטיגע מצב, יעדער איז מסכים איך קען נישט גיין עסן פון דעם קרבן פסח, אז איך קען שוין נישט עסן פון דעם, זאגט אביי האלט יעדער איינער ס'נישט מער נישט דא קיין איסור פון שבירת העצם. אלא נאר וואס, זאגט אביי א נייע זאך, אלא שבירת העצם מבעוד יום איכא בינייהו, די שאלה דא צווישן זיי איז, שבירת העצם מבעוד יום, דאס הייסט איך בין געגאנגען אין בית המקדש, איך האב געברענגט מיין קרבן פסח, איך האב אלעס געמאכט, יעצט האב איך אהיים גענומען מיין קרבן, איך האב עס געבראטן, אבער עס איז נאכנישט נאכט, דאס הייסט איך בין אין א מצב וואס איך קען עס נאכנישט עסן, ווייל איך דארף ווארטן אויפן סדר נאכט ביז איך קען אנהייבן צו עסן פון מיין קרבן פסח, און דא איז יעצט געווען די שאלה, נאכדעם וואס איך האב עס געבראטן, און יעצט ביז איך קען עס גיין עסן, וואס איז די הלכה? איז דא יעצט א איסור פון שבירת העצם, אדער ניין יעצט נישט דא קיין איסור? ער זאגט אזוי, למאן דאמר כשר, לפי תנא קמא, וואס ער קוקט, איז מיין קרבן א כשר'ע קרבן יא אדער ניין? אויב אזוי הא כשר הוא, דאס איז דאך אוודאי א מצב, מיין קרבן איז א כשר'ע קרבן, פארקערט היינט נאכט וויל איך גיין עסן דערפון, אויב אזוי, ס'איז א כשר'ע קרבן, האסטו יעצט א איסור פון שבירת העצם. אבער למאן דאמר ראוי לאכילה, אבער לפי די מאן דאמר, וואס די עיקר תכלית וואס איך קוק איז, איז עס ראוי לאכילה אדער נישט? אויב אזוי השתא לאו באכילה הוא, למעשה אין די יעצטיגע מצב קען איך עס נישט עסן, ס'איז כשר, ס'איז אלעס פיין און וואויל, אבער איך מוז ווארטן אויף היינט נאכט, איז דאס נישט אין א מצב וואס איז א כשר'ע קרבן, ס'איז נישט א מצב, נישט כשר, ס'איז נישט אין א מצב וואס איך קען עס עסן, אויב אזוי זאגט אביי, איז תנא קמא וועט זאגן ווייטער איז דא א איסור פון שבירת עצם, ווייל למעשה האב איך א כשר'ן קרבן. מה שאין כן רבי זאגט ניין ס'נישט דא קיין איסור, ווייל די יעצטיגע מצב קען איך עס נישט עסן. איי איך קען עס נישט עסן פשוט ווייל די ריכטיגע צייט נאך נישט אנגעקומען? גייט מיר נישט אן, די מציאות איז יעצט קענסט נישט עסן אויב אזוי איז נישט דא קיין איסור פון שבירת העצם. איז מיתיבי פרעגט די גמרא יעצט א קשיא אויף אביי. רבי אומר רבי זאגט נמנין על מוך שבראש ואין נמנין על מוך שבכילות. רבי זאגט אז א מענטש קען זיך זאגן איך שרייב מיך איין אויף דעם קרבן פסח, און דעם מארך פון דעם קאפ דאס וועל איך עסן, דאס וועט זיין מיין חלק אין דעם קרבן פסח. זאגט רבי דאס איז פיין און וואויל, געזונטערהייט. מה שאין כן טאמער זאגט ער זיין חלק וועט זיין דער מארך פון די פיס, ביי די טיי, וואס ליגט אינעם ביין דארטן אינעווייניג, דאס איז מיין חלק מיט דעם וויל איך יוצא זיין מיין אכילת קרבן פסח, אויף דעם זאגט רבי ניין, ואין נמנין על מוך שבכלית. איז זאגט די גמרא אזוי, על מוך שבראש מאי טעמא, פארוואס אויפן מוך שבראש, די מארך וואס ליגט אינעווייניג אינעם קאפ, פארוואס דאס קען איך יא יוצא זיין, מאי טעמא, הואיל ויכול לגוררו ולהוציאו, ווייל ס'איז דא א וועג ווי איך קען עס ארויסנעמען אנע צוברעכן קיין ביינער, ווי אזוי? איך לייג עס אריין דורכן נאז לייג איך עפעס אריין און דורך דעם שלעפ איך ארויס די מארך וואס ליגט אינעם קאפ פון דער בהמה, קען איך אזוי יוצא זיין, האב איך געגעסן א כזית, בין איך יוצא מצוות קרבן פסח. זאגט ער אבער אזוי, ואי סלקא דעתך, אויב האלטסטו אביי, בשיטת רבי, אז טאקע אפילו יעצט נאכנישט אנגעקומען די צייט, מעג איך גיין צוברעכן ביינער פון א קרבן פסח? אויב אזוי פרעג איך דיך, ואי סלקא דעתך שבירת העצם מבעוד יום שפיר דמי, אויב זאגסטו מיר יעצט אז וואס? אז שבירת העצם מבעוד יום מעג איך טון? אויב אזוי לכאורה פארוואס קען איך נישט גיין נעמען פון די סיי, זאל איך גיין נעמען פון די מארך וואס ליגט אין די ביין ביי די פיס, מיט דעם זאל איך אויך קענען יוצא זיין די מצוה פון אכילת קרבן פסח? וואס איז שלעכט מיט דעם? איך נעם עס פאר די זמן פון אכילת קרבן פסח, איך וועל עס צוברעכן, איך וועל ארויסנעמען די מארך פון דארטן, און היינט נאכט וועל איך יוצא זיין די מצוה פון קרבן פסח. כלית נמי ניתבריה מבעוד יום, ונפקוה למוך דידיה, ונימני עליה. מיט דעם וואס איך קען עס דאך צוברעכן יעצט ערב פסח, זאל איך טאקע קענען יוצא זיין מיט דעם און קענען עסן קרבן פסח פון דארטן. און וואס זאגסטו מיר די מארך פונעם קאפ? דער זאגט רבי יא, פיין און וואויל דו קענסט יוצא זיין מיט דעם מצוות אכילת קרבן פסח. מה שאין כן די מארך וואס ליגט אין די פיס פון די בהמה, מיט דעם קען איך נישט. וואס איז די חילוק? איך קען דאך צוברעכן, און איך מעג צוברעכן, אויב אזוי פארוואס זאגט רבי אז ס'איז אסור? אלא מאי זעסטו דאך קלאר פון דא, אז רבי האט געהאלטן גיין צוברעכן טאר איך נישט. פארדעם פארשטיי איך די מארך פון די קאפ מוז איך גארנישט צוברעכן, כ'קען אנקומען צו דעם אנע עפעס צוברעכן. קען איך יוצא זיין די מצוה דערמיט, מה שאין כן די מארך פון די פיס, קען איך דאך נאר צוקומען דערצו מיט דעם וואס איך צוברעך עפעס, און רבי האט געהאלטן אז צוברעכן איז אסור. איז פרעגט די גמרא אויף אביי, דו אביי וועסט מיר יעצט זאגן, בשיטת רבי, אז ווילאנג ס'איז נאך נישט אנגעקומען די צייט וואס איך מעג עסן, מעג איך צוברעכן ביינער, לכאורה דא איז קלאר משמע אז נישט. אמר לך אביי, זאגט אביי, איך דערשרעק מיר נישט, איך פארשטיי זייער גוט דו פרעגסט, אבער לאמיר דיר צוריק פרעגן, ולטעמיך, וויאזוי ביסט דו מסביר שיטת רבי? משחשיכה נמי ניתי גומריתא, איך האב א צווייטן וועג, ביינאכט, ברענג אביסל קוילן, וניחות עליה, און אויף דעם פיס פון דער בהמה, לייג ארויף דארטן אביסל קוילן, ונקלא, ס'וועט מאכן א לאך, ונפקא למוך דידיה, און אזוי וועסטו ארויסנעמען אביסל מוך פון דארטן, אביסל מארך פון דארטן וועסטו ארויסנעמען, ונימני עליה, און אזוי קען איך יוצא זיין מיט דעם אויכעט. זאל איך זיך קענען איינשרייבן אויפן מארך וואס ליגט אין דעם פיס פון דער בהמה, וועל איך נעמען אביסל קוילן, כ'וועל עס ארויפלייגן, ס'וועט מאכן א קליינע לאך אין דעם ביין, און אזוי וועל איך קענען ארויסנעמען פון דעם ביין דעם מארך און איך וועל יוצא זיין די מצוה פון קרבן פסח. און ווער זאגט דאס איז א זאך וואס איך קען טון? זאג איך דיר פשוט, דהא תניא אונז האבן דאך געלערנט אבל השורף בעצמות, אדער והמחתך בגידין, אין בו משום שבירת עצם, אז איינער וואס איז שורף בעצמות, דאס הייסט נישט געמאכט, דאס הייסט נישט אז איך האב צובראכן א עצם. איז וויאזוי גייסט דו יעצט מסביר זיין די שיטת רבי? פארוואס איז דאס נישט קיין עצה, און פארוואס זאגט רבי דווקא פונעם קאפ, דארטן מארך איז בסדר? מה שאין כן די מארך פונעם פיס, דא האב איך א פראבלעם, ס'איז דאך דא א וועג, מ'קען צוקומען דערצו אנע צוברעכן, ווי אזוי? מיט מאכן א קליינע לאך דורך קוילן וואס איך לייג ארויף דארטן, אבער דו זעסט דאך רבי האט דאך ווייטער געהאלטן ניין ס'איז אסור. נאר וואס, אלא מאי אית לך למימר, וואס וועסטו זאגן, אביי אמר משום פקע, כ'האב מורא אז וואס, מ'וועט דאס ארויפלייגן אביסל קוילן דארטן, די גאנצע זאך וועט זיך צורייסן, די גאנצע זאך וועט זיך אויפבלאזן, און דארטן וואו איך האב באמת געוואלט מאכן א קליינע לאך וועט זיך די גאנצע זאך עפענען, און דאס הייסט שוין באמת יא צובראכן א ביין. אדער רבא אמר משום הפסד קדשים, דקא מסהיד ליה בידיים, דילמא אכיל נורא ממוך דידיה. אזוי אז רבא גיבט א צווייטן טעם און זאגט דו ווייסט פארוואס איך קען דאס נישט טון? ווייל איך האב מורא אז איך וועל טון אזא זאך, עט געשען אז דורך דעם וואס מיין קויל ליגט אויפן ביין עט עס אביסל צו טיף אריין גיין און עס וועט פארברענען אביסל מארך פון דעם אויכעט. פשט איז, בין איך איינער וואס בין מאבד קדשים. און דאס איז געווען די סיבה פון רבי, רבי האט מורא געהאט גיי נישט טון, גיי נישט טשעפענען מיט דעם ביין, ווייל איך האב מורא דורך דעם וועסטו צוקומען צו א איסור. זעה איך פון דעם אז הגם באמת איז דא א וועג, האט רבי געזאגט, שפיל נישט ארום, מאך נישט, טאטש נישט, פאטש נישט מיט דעם, ווייל איך האב מורא דורך דעם וועט אויסקומען א איסור. פאר דעם זאגט אביי די זעלבע זאך מבעוד יום נמי, די סיבה פארוואס איך קען נישט גיין מבעוד יום צוברעכן מיין ביין, איז נישט ווייל באמת מדאורייתא טאר מען נישט. אזוי ווי איך זאג אביי אוודאי מדאורייתא וועט רבי האלטן אז דו מעגסט עס גיין צוברעכן, פארוואס? ווייל יעצט איז נאכנישט קיין צייט פון אכילה, און די תורה זאגט מיר מיין נישט צוברעכן איז תולה מיטן אכילה, און יעצט איז נאכנישט קיין צייט פון אכילה, איז באמת מעיקר הדין מדאורייתא מעג איך יעצט גיין צוברעכן. נאר וואס, דו ווייסט פארוואס רבי זאגט אז נישט? ווייל גזירה מבעוד יום אטו משחשיכה. אזוי ווי דו זעסט ביי דיר, דו האסט אויך פארשטאנען אז רבי מאכט דא גזירות און זאגט טשעפע נישט מיט דעם ביין, זאגט ער די זעלבע זאך דא אויך, הגם באמת וואלטסטו געמעגט צוברעכן ערב פסח, נאר כ'האב מורא גזירה אטו יום, מבעוד יום אטו משחשיכה, אז דו וועסט יעצט מאכן האב איך מורא היינט נאכט וועסטו אויך קומען און גיין צוברעכן, אה, נאכמיטאג האב איך צובראכן, מסתמא יעצט מעג איך אויך צוברעכן. איז פאר דעם זאגט אביי דאס איז די סיבה פארוואס רבי געזאגט אז פונעם קאפ יא ווייל דארט דארפסטו גארנישט טשעפענען, מה שאין כן די ביין פון די פיס דארט ריר נישט אן ווייל דארט וועסטו מוזן טשעפענען. רב פפא אמר רב פפא קומט יעצט און ער זאגט ניין, כל כי האי גוונא כולי עלמא יש בו משום שבירת העצם. רב פפא זאגט איך בין נישט מסכים מיט די גאנצע אביי, יעדער וועט מסכים זיין אין אזא סארט פאל אז מען מעג נישט גיין עסן, מען מעג נישט גיין צוברעכן א שטיקל ביין פון דעם קרבן פסח. מאי טעמא פארוואס? ווייל לאורתא מיחזי לאכילה. דער קרבן איז א כשר קרבן, ס'איז גארנישט פאלש מיט דעם קרבן. היינט נאכט גיי איך דאך עסן פון דעם קרבן. איז יעדער איינער וועט מסכים זיין אז אין אזא פאל טאר איך נישט גיין עסן פון דעם קרבן פסח. סאו דאס איז נישט קיין תירוץ ווי דו האסט געוואלט זאגן אביי. נאר וואס, אלא ברענגט ער די חילוק צווישן רבה און די חילוק צווישן תנא קמא איז עפעס אנדערש. און ער זאגט אזוי, אלא באבר שיצא מקצתו קמיפלגי. די מחלוקת צווישן רבי מיט תנא קמא איז מיט א אבר וואס איז אביסל ארויסגעגאנגען חוץ לחומת ירושלים. מאן דאמר כשר, תנא קמא וואס האט געהאלטן אז די ווארט איז, איז מיין קרבן פסח א כשר קרבן פסח? און אויב יא, דעמאלס איז דא א איסור. הא כשר הוא, דאס איז דאך אוודאי א כשר קרבן פסח. אז איין ביינדל, אביסל איז ארויסגעגאנגען פון חוץ לחומה, פסל'ט דאס נישט מיין גאנצע קרבן פסח. מיין קרבן פסח איז א כשר קרבן פסח. יענע שטיקל איז א פראבלעם, אבער מיין גאנצע קרבן איז א פיינע קרבן. אויב אזוי ווייטער האלט זיך ווייטער דעם איסור פון גיין צוברעכן ביינער. ומאן דאמר ראוי לאכילה, אבער לפי רבי וואס ער האט געהאלטן די עיקר חלק וואס איך קוק איז, איז עס יא ראוי לאכילה צו נישט, הא לאו בר אכילה הוא, די שטיקל וואס שטעקט ארויס, דאס קען מען דאך יעצט נישט גיין עסן, אויב אזוי מעגסטו עס גיין צוברעכן. כדתניא רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, אבר שיצא מקצתו ושברו, אין בו משום שבירת העצם. איז האמיר דא יעצט געהאט דעם פערדן תירוץ אין די גמרא, וואס ער זאגט דא נאך א חילוק, די חילוק איז טאמער ס'איז ארויסגעגאנגען חוץ לחומת ירושלים, לפי תנא קמא ווייטער איז דא א איסור, מה שאין כן לפי רבי דארטן ווייטער עט זיין נישט זיין קיין איסור, יענע שטיקל מעגסטו גיין צוברעכן. רב ששת בריה דרב אידי אמר רב ששת בריה דרב אידי געבט נאך א תירוץ און ער זאגט ניין, כל כי האי גוונא דכולי עלמא אין בו משום שבירת העצם, א שטיקל וואס שטעקט ארויס, דאס איז יעדער איינער מסכים, ס'נישט דא קיין איסור דארט פון שבירת העצם. פארוואס דהאי אבר הא פסול הוא, יענע שטיקל וואס איז ארויסגעשטעקט, יענץ איז דאך אוודאי א איסור אויף דעם, מ'קען עס נישט עסן, מ'מוז עס פארברענען, אדער טאמער, יא, עס הייסט עסן קען מען עס זיכער נישט. אויב אזוי, אויף דעם איז זיכער נישט געזאגט געווארן קיין איסור. כל כי האי גוונא, כולי עלמא אין בו משום שבירת העצם, דהאי אבר פסול הוא, אלא שבירת העצם בנאה איכא בינייהו, ברענגט א נייע חילוק, טאמער ס'איז געווען שבירת העצם בנאה, דאס הייסט כ'האב גענומען א קרבן פסח, כ'האב עס געבראטן אויפן פייער, אבער נאכנישט ריכטיג, ס'הייסט נאכנישט עכטיג, ס'נאך ס'רוי נאך. אין אזא פאל, דא די שאלה איז יעצט, איז שוין דא יעצט א איסור צו גיין צוברעכן ביינער צו נישט, זאגט ער אזוי, מאן דאמר כשר, הא כשר הוא. לפי תנא קמא, וואס ער קוקט, איז מיין קרבן א כשר'ע קרבן? אוודאי איז עס כשר. נאר וואס, דארפסט עס לאזן אביסל לענגער, ס'איז נאכנישט גרייט צו עסן, אבער כשר איז אוודאי. אויב אזוי איז שוין דא אויף דעם א איסור פון שבירת העצם. ומאן דאמר ראוי לאכילה, אבער לפי רבי וואס ער געהאלטן די ווארט איז, איז עס יא ראוי לאכילה צו נישט? השתא אינו ראוי לאכילה. אין דעם יעצטיגן מצב איז עס נאכנישט ראוי לאכילה. קומט אויס, כ'האב דא א פיפטן תירוץ, ווי איך קען מחלק זיין צווישן רבי מיט תנא קמא. לפי תנא קמא וועט זאגן קוק הער דיין קרבן איז א כשר'ע קרבן, אויב אזוי יעצט שוין דא א איסור פון שבירת העצם, אפילו ס'איז נאכנישט אינגאנצן געבראטן, אבער למעשה יעצט איז שוין דא, ס'איז א כשר'ע קרבן, אויב אזוי איז שוין דא א איסור פון שבירת העצם. מה שאין כן לפי רבי, רבי זאגט ניין, ס'נישט דא קיין איסור שבירת העצם, ווייל אין דעם מצב יעצט קען איך עס נישט עסן, די תורה זאגט מיר כ'מוז גיין בראטן מיין קרבן פסח, און דאס הייסט נישט קיין געבראטענע קרבן פסח, אויב אזוי איז עס נישט קיין מצב וואס איך קען עס עסן, איז נאכנישט דא קיין איסור פון שבירת העצם. רב נחמן בר יצחק אמר רב נחמן בר יצחק האט נאך א תירוץ, און ער זאגט כל כי האי גוונא יש בו משום שבירת העצם, איך בין נישט מסכים מיט דעם תירוץ, אוודאי איז דא אין דעם א איסור פון שבירת העצם. מאי טעמא דהא חזי לאכילה, אין הכי נמי ס'איז נישט אינגאנצן גרייט, אבער ס'איז ס'איז חזי לאכילה, ס'איז א זאך וואס מ'קען עסן. פארוואס? דמטוי ליה, לייג עס, בראט עס נאך אביסל, ואכיל ליה עס עס קענען עסן. נאר וואס געבט א זעקסטן תירוץ און זאגט אלא שבירת האליה איכא בינייהו, די שבירה אז איך גיי צוברעכן א ביין פון די אליה, דארטן די מחלוקת צווישן זיי, און ער זאגט אזוי, למאן דאמר כשר, הא כשר, ווייטער אז איך קוק אויפן קרבן, האב איך דא א כשר'ע קרבן, אוודאי תנא קמא זאגט, כ'האב א כשר'ע קרבן, אויב אזוי איז דא א איסור דא. למאן דאמר ראוי לאכילה, אבער לפי די מאן דאמר וואס ער זאגט, איך קוק איז עס ראוי לאכילה, דעם ביין וואס איך האב דא צובראכן, די פלייש וואס איז געווען אויף דעם, איז עס ראוי לאכילה צו נישט? תירוץ איז, היינו אינו ראוי לאכילה, מען קען עס נישט גיין עסן, פארוואס דאליה לגבוה סלקא, ווייל די אליה פון מיין כבש דארף דאך גיין אויפן מזבח, אויב אזוי קומט אויס איז דאס נישט א זאך וואס איך קען עסן, איז איך האב צובראכן א ביינדל דארט ביי די שוואנץ איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, זאגט רבי, ניין, דא איז נישט דא קיין איסור פון שבירת עצם, אוודאי אויפן גאנצע בהמה בין איך מסכים, מען קען עס דאך עסן, נאר די ביינדל פון די שוואנץ וויבאלד דאס דארף גיין אויפן מזבח, קענסטו עס נישט עסן, איך קוק קענסטו יא עסן קענסטו נישט עסן, אז דו קענסט נישט עסן איז נישט דא אויף דעם קיין איסור פון שבירת העצם. רב אשי אמר, רב אשי זאגט, כל כי האי גוונא ודאי אין בו משום שבירת עצם. נא, וואס עפעס? אוודאי יעדער וועט מסכים זיין ס'נישט דא קיין איסור פון שבירת עצם. דהא ודאי אינו ראוי לאכילה כלל, דאס קען מען נישט עסן, א מענטש קען נישט עסן דעם שוואנץ, אויב אזוי, אויף דעם איז נישטא קיין שאלה נישט. אלא, נאר כ'וועל דיר געבן א זיבטע תירוץ, אבר שאין עליו כזית בשר איכא בינייהו, די מחלוקת צווישן זיי איז, אז איך האב א שטיקל פלייש, איך האב למשל א ביין, וואס נישט דא אויף דעם קיין כזית בשר, און דא וועט זיך כאפן די חילוק, למאן דאמר כשר הא כשר, ווייטער לפי תנא קמא וואס ער האלט אז איך מוז האבן א כשר'ע שטיקל אויב אזוי כשר איז עס, אויב אזוי וועט זיין א איסור פון מען טאר נישט צוברעכן די ביינער, למאן דאמר ראוי לאכילה אבער דער וואס קוקט אויף ראוי לאכילה, בעינן שיעור אכילה וליכא, איך מוז האבן א שיעור אכילה, און דא איז נישט דא קיין שיעור אכילה. קומט אויס לפי תנא קמא ווייטער איז דא א איסור איך מעג נישט גיין צוברעכן די ביינער, מה שאין כן רבי זאגט ניין, איך מוז האבן א שטיקל אכילה, און דא קען איך עס עסן, איך קען עס עסן אבער קיין שיעור נישט דא, אז ס'נישט דא קיין שיעור אכילה, אויב אזוי אויף אזא ביין נישט געזאגט געווארן קיין איסור און איך מעג גיין צוברעכן די ביינער. רבינא אמר רבינא געזאגט ווייטער כל כי האי גוונא לית ביה משום שבירת עצם, ניין, דא איז נישט דא קיין איסור פון שבירת עצם, יעדער וועט מסכים זיין ס'וועט נישט זיין קיין איסור, דבעינן שיעור אכילה, ווייל אוודאי, יעדער איז מסכים איך מוז האבן שיעור אכילה, אז איך האב נישט קיין שיעור אכילה, איז יעדער איינער מסכים אויף דעם וועט נישט זיין קיין איסור. נאר וואס, אלא אבר שאין עליו כזית בשר במקום זה, דא רעדט זיך א ענליכע פאל, נאר וואס, נישט דא קיין כזית בשר אויף דעם שטיקל ביין, דאס הייסט ס'איז א לאנגע ביין, אויפן זייט ווי איך צוברעך עס, דארטן איז נישט דא קיין שיעור. ויש עליו כזית בשר במקום אחר, אבער אביסל אראפגערוקט, אויפן זעלבן ביין, דארטן איז יא דא א שיעור כזית. איכא בינייהו אין אזא פאל איז דא די מחלוקת צווישן זיי, און ער זאגט אזוי, למאן דאמר כשר, לפי די מאן דאמר וואס קוקט, האב איך כשר'ע פלייש, האב איך א כשר'ע קרבן צו נישט, הא כשר הוא, האב איך דא א כשר'ע, אויב אזוי קומט אויס, מיין קרבן איז באמת כשר, איך האב דא טאקע, די פלאץ ווי איך צוברעך עס האב איך נישט קיין כזית, אבער אביסל אראפגערוקט האב איך דאך יא א כזית, אויב אזוי איז דא א איסור און איך מעג נישט גיין צוברעכן. אבער למאן דאמר ראוי לאכילה בעינן, אבער לפי די מאן וואס האט געהאלטן איך מוז האבן ראוי לאכילה בעינן, אויב אזוי שיעור אכילה במקום במקום שבירה והא ליכא, דא אויפן פלאץ ווי איך גיי יעצט צוברעכן, האב איך דא א כזית בשר? קען איך דא, איז עס דא א פלאץ וואס איך קען עס עסן? אוודאי נישט, ווייל ס'ליגט כמעט גארנישט דא. אראפ אביסל העכער איז דא, אבער דא ווי איך צוברעך עס, האב איך נישט קיין כזית. פעלט אין דעם ווייטער א שיעור פון אכילה, אויב אזוי זאגט ער לפי רבי עט נישט זיין קיין איסור צו גיין צוברעכן. איז זעמיר דא געבליבן באמת מיט אכט פארשידענע וועגן ווי מ'קען לערנען די חילוקים צווישן רבי מיט תנא קמא. מ'האט געהאט שיטת רבי ירמי', שפעטער האט מען געהאט שיטת רב יוסף, שפעטער האט מען געהאט אביי, רב פפא, שפעטער האט מען געהאט רב ששת, שפעטער האט מען געהאט רב נחמן בר יצחק, שפעטער האט מען געהאט רב אשי, און די לעצטע תירוץ איז געווען פון רבינא. איז זאגט די גמרא תניא כארבעה מינייהו, אזוי ווי פיר פון זיי האט מען געזען א ענליכע ברייתא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר רבי זאגט בבית אחד יאכל ועצם לא תשברו בו, אזוי ווי מ'האט פריער געברענגט דעם פסוק, לערנט ער פון דעם, על הכשר הוא חייב, ואינו חייב על הפסול. ווען בין איך חייב? ווען איז געזאגט געווארן איך מעג נישט צוברעכן א ביין, דאס איז נאר אויף א כשר, אויף א פסול איז דארט נישט געזאגט געווארן דעם איסור. ער זאגט אזוי, ווי כאפט זיך דאס א חילוק? זאגט ער אזוי, היתה לו שעת הכושר, אויב ער האט געהאט א שעת הכושר, ס'הייסט ס'איז געווען א כשר'ע קרבן, ונפסל בשעת אכילה, און שפעטער בשעת אכילה, לאמיר זאגן ס'איז איבערגעגאנגען די צייט מען קען שוין נישט עסן, און אין אזא פאל זאגט ער אין בו משום שבירת עצם, אין אזא פאל נישט דא קיין שבירת עצם. יעצט דאס איז באמת א זאך וואס אונז האבן שוין געהאט, דאס איז געווען די תירוץ פון ר' יוסף וואס ער האט אויך געברענגט, ס'איז געווען א שעת אכילה, שפעטער איז עס פסול געווארן, האט ער געמאכט א חילוק צווישן תנא קמא מיט רבי, לפי תנא קמא עט זיין א איסור, מה שאין כן לפי רבי עט נישט זיין א איסור. ווייטער ברענגט ער נאך א חילוק, יש בו שיעור אכילה, אויב ס'איז געווען דארטן א שיעור אכילה, יש בו משום שבירת עצם, אין בו משום אכילה, אין בו משום שבירת עצם. דאס איז אויך געווען א תירוץ וואס מען האט שוין פריער געהאט אז מען קוקט אויפן שיעור, דאס איז געווען דער תירוץ פון רב אשי מיט רבינא, וואס זיי ביידע האבן גערעדט אז איך קוק אויפן שיעור, איז יא דא א שיעור, איז נישט דא א שיעור, איז דאס אויך א זאך וואס מען האט שוין געהאט. נאך א זאך ברענגט ער, הראוי למזבח, נאך א חילוק קען זיין, הראוי למזבח, אין בו משום שבירת העצם, אויב האב איך א זאך וואס איז ראוי למזבח, אויב איז דארט נישט דא קיין איסור פון שבירת העצם ווייל איך קען דאך נישט עסן, איז ווייטער דאס האבן מיר שוין אויך געהאט, דאס איז געווען דער זעקסטע תירוץ, דאס איז געווען דער תירוץ פון ר' נחמן בר יצחק. שפעטער נאך איינס ברענגט ער, בשעת אכילה יש בו משום שבירת עצם, די שעת ווען איך מעג עסן, דעמאלטס איז דא א איסור פון גיין צוברעכן, אבער שלא בשעת אכילה, ביי א צייט וואס איך קען נאך נישט עסן, ווי למשל ערב פסח, אין בו משום שבירת עצם. איז דאס אויך געווען דער תירוץ, דער דריטער תירוץ, אזוי האט אביי געזאגט, עס קומט אויס, כ'האב א, באמת די גמרא האט געברענגט אכט תירוצים, אכט פארשידענע חילוקים, און איך האב א ברייתא וואס די ברייתא כאפט אן פיר פון זיי און זאגט פיר מאל די זעלבע זאך, די חילוק ווי אזוי וואס וועט אויסקומען לפי שיטת רבי, וואס וועט זיין די הלכה לפי אים.